Salam, selamat hari Minggu madihita. Tamulai ma parmingguata, perjolo mahita tapasahat dirita tu debata, martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita. Marhiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ay ibana do hapatean jala permulaan di nasa na adong, natamado ibana di tinangihon na torop anak tu hasangapon, bardengkan basa sun iduk ni hanguluan nasida marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita alia manami para siroha na sumurung debatani hatuaon nami huingot hami do di aka arion panaonon dohot hamatean ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul maroha nami jala parbadiai mamikiri sudi natinaon nai patadahom matuhami dosa nami asa diarsakon roha nami asa hu popami hami hisap-hisap dohot hasak sakap-sakap ni rohanami asa hupasaut hami lomo ni rohani namanobus hami asa martua hami marhite siani rodi saliling nililing na say patu pamai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Marede mahita. Oh
Patangi homa patik ni debata, ima patik parjolo, sahatu patik paupaton, patik parjolo, audo jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakub ahu bainommu debatam, patik paduahon, dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru nitano, yang go tunggabe si sobbaon manang siuluan, patik patoluhon, dang jadi dohonon gowarni debata yang go suture dalanna, ay hona uhum na rasugut akka na marsineang di gowarna, patik paupaton, ingot hamuma pabariahon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa siulaumu, alayang go ari papituhoni ari paradianan di jahuba debatam doi, dang jari ho mangula anggo diari nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi ni isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam, ay dinaono mari rodi toppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia doibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai, ido sahatna atong rak mangido gogo mahita lahu mangulahosa. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patimi. Amen. Maredde mahita. Tatopoti madosa tatu adopan ni debata, tapauduk be marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asiniruham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami sa luhut na, say sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amen. Tabigima hatabaga-baga taringot tuhasisani dosata. Ali Tuhan debata molotu ngadong manangise na mardosa adong na pangodiat tadi amai ima tuhata Yesus Kristus na tigor rohai jalaibana do pardengkan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Maredde mahita.
Hata ni debata epistel di minggu tasadarion tabuka masian buku pesalmen bidu sia pulusia ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsikat soring. Jehovah do raja aka hitirma aka bangso marhabang sahon herobim ibana humutalma tanoon. Pujion nasida ma sugut guarmu natimibul jalan nasokal nabadia do ibana. Padi bulhamu majahoba de batatai jala marsinggang mahamu tujolo ni si degian ni patna nabadia do ibana. Di bagasan obun namar si jongjong ibana makatai tu nasida diradoti nasida do aka panidangion nai dohot patit na nilehon nai tu nasida. Sai pati bulhamu majahoba de batatai jalamar singgang mahamu di dolok na nabadiai ai nabadia do Jehovah de batatai ido sahatna martua ma natumangihon hatani de bata jala naupiosa. Amin. Maredde mahita.
hati dako maha porsiao tai songon nani hati dako ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman di tubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di perbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu ibana naik tu surgo lahundul tu siamun di bata jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau halak Kristen nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu do sogot daging halak naung mate dohot diangoluan nasora sudah amin tabigima kor estomihi
Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Damang dainang hahaanggi pinaribot. Tabigi majo suara titing di minggu tasadarion. Ima titing nomor ragam tanggal 10 Februari 2020. Gorne minggu sadarion ima minggu estomihi. Topik minggu Yesus Raja Nasangap Nabadia. Napaduahon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriat tado secara live melalui video streaming di YouTube. Ibadah pagi 2 doho ibadah harian. Napatuluhon partangyangan wek. Pinangidoma tu saluhut ruas nihuria asaretama hita madohoti partangyangan na pinamasa nihuriata masuk pukul 20 WIB inganan partangyangan weksada di hari Kamis tanggal 23 Februari 2020 maringanan dibagas ni keluarga ni amatta situa RB Munte inang boru sirait. Alamat Jalan Kutilang Sakti Ujung, Perumahan Permata Kutilang Sakti C nomor sada. Wek 2 di hari Kamis tanggal 23 Februari 2020 di keluarga Niamata Situa Esyaturi Inang Boru Sibarani. Alamat Jalan Raja Wali Sakti samping gereja HKBP. Wek tolu di hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 di bagas ni keluarga Inang Nyonya Silaban Situa FJ Boru Simajutak. Alamat Perumahan Gria Pelamboyan Blok H nomor 14. Di wek 4 hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 maringanan di bagas ni keluarga Niamata J Lubar Raja Inang Situa E Boru Butar-Butar. Alamat Perumahan Panam Permata. Di wek 5 di hari Kamis tanggal 27 Februari 2020 di keluarga Niamata Situa RH na 70 Inang Boru Sinaga. Alamat Jalan Sukakarya Perumahan Wisma Kualu Blok AG nomor 10. Di wek 6 hari Kamis tanggal 27 Februari 2020 di bagas ni keluarga Niamata Situa S Gultum Inang Boru Pasaribu. Alamat Jalan Uka Perumahan Geraha Garuda Permai Blok AE nomor 8. Di wek 7 hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 di bagas ni keluarga Niamata Y Matodang Inang Situa R Boru Bakara. Alamat Perumahan Tampan Permai Jalan Paku nomor 12. Di wek 8 di hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 di bagas ni keluarga Niamata Situa RB Nainggolan Inang Boru Huta Barat. Alamat Jalan Peratun Blok A nomor 6 samping SPBU Arengka. Di wek sia di hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 di bagas ni keluarga Niamata M Panggabean Inang Situa D Boru Lumbat Tobing. Alamat Jalan HR Subrantas Gang Amal nomor 74. Di wek 10 hari Kamis tanggal 27 Februari 2020 di bagas ni keluarga Niamata Situa Haluman Gaul Inang Boru Harianja. Alamat Perumahan Green BSD Blok A nomor 10 sada. Di wek 10 sada di hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 di bagas ni keluarga Niamata Situa Ambarita Inang Boru Simitijak. Alamat Jalan Melati Villa Melati Permai 2 Blok S nomor 2. Napaupaton punguan kategorial mamuka di mingguon aktif masude punguan kategorial madohoti sermon dohot PA songon nasomal napalimahon PA perempuan di hari Selasa tanggal 21 Februari 2020
di patupahuriat tado PA Paropuan maringanan di gereja masuk pukul 10.30 WIB. Napon ruas na di pabali sian huria. Mamuka minggu sadarion dang rajuma be ruas ni huriata ima na parjolo Gabriel Simamora anak ni Amata Simamora inang Boru Manalu, alamat perumahan Pancoran Mas, ala Majalo Padidion na Padua Halion, ibana di Huria naso Sapoda manang Sadokma dohot HKBP. Na paduahon Poltak Edison Sinaga na mangalap inat Tamil da Boros Siregar, alamat perumahan Villa Gardenia Blok H 10 Sada, ala mga laosi patik papituhon, jala marhasohotan mo se tunaso sa haporsyaon dot hita. Na patuluhon, Melda Boros Siregar na nialap ni Poltak Edison Sinaga, alamat perumahan Villa Gardenia Blok H nomor 10 Sada, ala mga laosi patik papituhon, jala marhuria tuhuria naso sapoda, manang Sadokma dohot HKBP. Na papituhon, guru agama Kristen titing na parpudi. Hobartu keputusan rapot ni Huria patupaot tama pengajaran agama Kristen tuak kayanakon ni Huriata mamuka tahun ajaran baru tu tingkat SD, SMP, SMA manang SMK sialani pinangido matuhamu ama ina manang naposo ruas ni Huriata manang naso ruas ni Huriata na berpendidikan sarjana pendidikan agama Kristen narade mangaleho gogo nang tikina laho mangajari akayana kotay na pawaluhon pendataan iyanakon narekot nilai agama Kristen di Pangido tu akayanakon anak SD, SMP, SMA manang SMK narekot dinilai agama Kristen asarotu gereja hari Minggu tanggal 26 Februari 2023 pukul 14 WIB. Napasyahon dana nasorang. Na di hari Rabu tanggal 15 Februari 2023 di basa-basa hotuhata dos sadadak-danak bawa di keluarga ni Amata M. Tumanggor Boru Hutapea, alamat Rimbo Panjang perumahan Bumi Citra Lestari Blok D nomor 10 pitu masuk tuwek pitu hipasdo natorasna alai danahi hurang sehat asa tatangyak koma asa tibu hipas napa 10hon ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni Huriatama keluarga ni Amata Junaidi Sinaga Kristina Natalia Huta Barat nasida pidda sian HKBP Bukit Karmel Resort Bukit Karmel Distrik 22 Riau nuaing nasida maringana di Jalan Beringin Ujung perumahan Pesona Senon Tolu Blok F nomor 5 masuk tuwek 10 tatangyak koma asa gabe ruas na burju nasida napa 10 sadahon ruas na pida mulai minggu sadarion pida huriama keluarga ni Amata Swiston Simatubang inang Marlin Boru Simorakir Rabdohot opat halak ianak kondasida pida huria tu HKBP Kualu Resort Labu Baru Salelengon nasida maringanan di Weksada napa 12 hon titing Parbogason titing napa 2 hon Ricky Leonardo Silitonga anak ni Amata Pangihutan Silitonga SP tubuh ni Inata Rostina Boru Lubat Tobing SPD alamat Jalan Taman Karya Jalan Semen Wek Pitu Doho Oroana Lestari Bungai si Tapubulun Boru ni Amata Hasudungan Tapubulun tubuh ni Inata Rospita Elida Boru Tabunan ruas ni HKBP Tangkerang Resort Tangkerang alamat Tangkerang Selatan pamasu-masuod di hari Kamis tanggal 27 Februari 2023 masuk pukul 10 WIB di HKBP Raja Wali. Konseling pernikahan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 22 Februari 2023
pukul 11 WIB. Napa 10 tuluhon ulang tahun. HKBP Raja Wali Pasahaton. Selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran doho pernikahan. Mamukas ya tanggal 10 tolu saha tu tanggal 10 sia Februari 2020 tolu. Hatane debata tu nama ulang tahun Saidelehum matuho si sobut roham jala di pasau ma sakami tersurat di Pesalmen bidu 20 ayat 5. Pasa pulau paton hata mauliate pasahaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope nang pasahaton pelean sigano minggu pelean partang keluarga pelean perpuluhan do hamulateon songoni nang peliat tahun mulu adong kekeliruan manang nahurang jelas dititingon boy malangsung dihubungi situa wek di ruangan konsistori songoni ma suara nititing namasa doho nanaing si pamasahon di tonga-tonga ni huriata tuhatama nama maso-maso hita. Shalom. Tapuji Tuhata marede mahita. Tapasada marohata martang yang mahita dame ni dibata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate muna nang dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Di damang doho dainang nang saluhu nahita nahina holongan ni Tuhan ta Kristus Yesus. Horas ma dihita saluhuna. Hopartu goar ni minggu ta sadarion ima minggu estomihi songong goar ni pungwangkor estomihi ate patut doso namar dinas nasida ima namar lapatam mai estomihi jauh bado partano bato aku los ngasih undangan di topik minggu namandok Yesus Raja na sangat namar mulia turpuk jamita nagabin Allah si hangulu honota di parangulu siganu pari. Na nenek may siyan suratnya Apostel Petrus na paduahon. 2 Petrus bidusada. Mamuk kami siyan ayat 12, 16 ayat 16. Satu ayatna na pa-20 sadahon. Petrus 2 Petrus bidusada ayat 16 satu ayat 20 sada songonom madidok hatan itu hatta aidada huyutok kami akaturi-turian napinikir ni nabisuk dina hupabotohok kami Tuhamu
hagogon dohot hararon itu hatta Yesus Kristus tung di ida mata nami do hato ngamun le ai di jaluro hamuliaon dohot hasangapun sian de bata ama di nama satu ibana sian hasangaponna nato ngami suaraon ondo anakku haholongan ni rohakku nalomodo rohakku di ibana ima suara na hubegi hami ro sian benua gijangi ujurap hami dohot ibana diduluk nabadia jadi lam hotma atong hata panurirangon di hami jalatama marsitio pantusi mahamu songon natu palito namar sinondang diinganan nahulum pay matarida si ulu balang alii jadi besar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna omma parjulu boto hamu dang dapat hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggo siar roha ni jolma aidang dung siantahi ni jolma harorowan ni panurirangon alai tinugihon ni tondi parbadia do umbahin namar suara akka jolma disuruh di bata ima yang ko sahana di damang doho dainang nahina holongan ni Tuhatta Kristus Yesus molo saita pa ihut-ihut dia kamasa parpudion molo tabereng amang dohot hamuinang nung alam marbelga jalan nung ngabe lamang ararat ima akka berita-berita masa namar dongaton berita hoak dan ilabi rohanya kasih hatoroban mana ngadang ilabi akka jolma membahit berita hoak maradupon akan ahumaliaksa molo tapai huti utamang lot pamuinang akan amasai taberen ada membaik berita hoak holam mangadu asa gudang subscriberna ate mangrot taminang ate nangi asa gudang subscriberna gudang matok pa ida-ida gudang mama nonton HP dang toho dang tikos dang fakta napi na buah-buahna imang mangrot taminang jala di Sinajulu andorak somasa berita hoak manang budaya hoak songon di partikia si sonari di Sinajulu adong do naginoaran nainna mar berita ninna tu ninna ate malot taminang ate nangi molok berita ninna tu ninna ro inatana sada nangi malot taminang dihusipon tinatana sada nari di berekodo sianue ninna ate manglot taminang ate songonon parulon na ninna inattana sadon di hatao
Roma muse inata na sa denaryon hasahatan ni husip-husipon. Nang yamang dotaminang. Didok muse berita na hinatahon ni na jinalo ni siendongan nom. Di berekodo sianui. Lamar tibura muse berita ate yamang dotaminang ate. Deng boy nian di pamoru manang na songon na di palabok berita alai ima pangalahoni berita ninna tuninai ate mang dot tawinang ate ujungna lam di babel ga lamar bidang pola do hinorhoni ate mang dot tawinang ate olo sipata ni ida marsi janggolaan inat tani siadutu inat tani siadui ate mang dot tawinang ate nangi marsi janggolaan ola nalani berita ninna tuninne ido dok sampai adok hatadin di depan dok ninna apalah tulang nama ninna te manut taminang ate ima hata ninna tu ninne nang emang dok taminang los dia kasongon nata dok ditiki masai ile dupi rohanya kajolma laho makata hossa hata ninna tu ninnon alai molo di sisonarion do amang do taminang deng adong be subang nya kahita jolma manang na deng adong be ilan nya kajolma mambahen jala pawawahon akka berita na sotutu alanido didok sahalak namalo imanang margowar si Joseph Gober didok sahalak namaloon sesuatu berita yang bohong jikalau diberitakan itu sekali itu akan menjadi kebohongan tetapi sesuatu berita yang bohong jikalau berita itu terus disebarkan terus diberitakan kebohongan itu akan menjadi kebenaran ima na Jepang taida nuaing dia kapartikian sisonarion amang dotang mina alani ido di tengah-tengah ni para pemata poda manang pangalaho namambahen akka berita na sotutui berita na sotikosi taida setonga-tonga ni hata ni turpukon berita na sotutui ditulak jala dialo apostel Petrus dui asa unang Jepang ima parange pangalaho di nama katahon akka berita na sotutui ido apostel Petrus di pamuhay ni turpukon di ayat saplonomi aidede hu ihutok kami imamang doktang minang nata pamanat songon dia ibana mangalo manulak akka berita naso tutu di pahata-hata di pandok tarlumo bima songon nata pamana diturbukon toruk akka panurilak pargagap napa buahon napa boto-botohon taringo tu hadirion ni Kristus Yesus Tuhan teh takastui boha apostel Petrus manulak mangalo boda pangajar ni ida molo tapa bereng amang dot pamuinan molo tapa ihut-ihut di bagasan suratnya apostel Petrus napa dua honon molo tapa manat amang dot pamuinan di bindu patuluhoni maraganjang do apostel Paulus pacojorhon ise do Kristus Yesus ida gimana
dalam ni Apostel Paulus dalam na manulat mangalo poda pangajero ni didok ibana do di ayat pasal 17 honi ai di jalo do hamuliaon do hasangapon sian di bata ama baru muse diuruti ondo anakku haholongan ni rohaku. Papa mana ti amang dok tamuinang dalam manulat dalam mangalo di mangalo akka panulilang pargagap doh parpoda halidua alani domang dotang winang namasa na hidupan ni Apostel Petruson neng hanguluhonot tamaon di tonga-tonga ni akka parngulot ta di siganupari sotung do manang na asa unang pamura-mura huhita mancalo mangundukon akabarita naso botul-botul ni ida ni si malolokta jala botul-botul tapak kilalahon akana masa marhite baritai idang dokter minang udang Jepang songon nata dokko sinekian yang dokter minang holan marhatanin natunin nahita alai molo tajalo sada-sada berita tabigi sada-sada berita naing do ikon jumulu marmanat kita dina manjalo akka beritai marmanat kita lahu makatahon akka berita natabigi amang dot tamina ida dok akka hatain na tua-tua joloni dilak main na tijur baru ni dok hata ati amang dot tamina ngati harus hati-hati manat asa unang Jepang gabe asbuk kita amang dot taminang asa unang Jepang gabe holan asal bunyi hita ati amang dot taminang ati genuk ma akahata na haruar sesima kudapta naing ma hata na tikos jala na tutu binege jala ni ida ni si malolong iro na tayo mang dot taminang siyan naniulahon ni Apostel Petruson gidok ibana do di hati dakon ibana do ima di ayat na pasapuluhon ni hubege hami do suarana ujurap hami dohot ibana di dolok nabadi dia bicara berdasarkan fakta ate mang dot taminang fakta yang bicara bukan berdasarkan hanya insting atau perasaan saja. Alai panindengion ni Apostel Petrus borhat sian nani ida jala napinak kilalahon ni ibana dinarap ibana dohot Kristus Yesus Tuhan teh. Ina mang dokter bilang. Atau ngalani di tengah-tengah ni parpungat sian hadirion ni Apostel Petruson aduh nalaho si hanguluhonot ta marhiti hadirion ni Apostel Petruson na parjulo Apostel Petrus menunjukkan karakternya melalui katakan iya jika iya katakan tidak jika tidak. Ya, amang dot taminangnya, katakan iya jika iya, katakan tidak jika tidak. Poda natung masay riko dosi hanguluhonot. Unang gabi akka halak parhatatun del hita. Ati amang dot taminang ati. Alay marhite
ngulu na pinatuduhon ni Apostel Petruson neng ikosongoni manian hanguluhonota dia kaparngulota pasorata sigano pare. Mampu mengatakan yang benar, mampu mengatakan yang salah. Harus itu Mang Lotamina. Ulang sonodoko kami sedikini ate Mang Lotamina ate. Suandi rohata, suandi nguluta. Ima hadirion marhite halak na parhata tundal hita jujut. Diaka parsorata, diaka parpumata desigano pare. Tidak mampu menyatakan, tidak mampu menunjukkan. Alai taida, sian hadirin ni Apostel Petruson. Takas dulu lokon ibana di ayat 10 nomi. Deku jalo hami ihmin. Napa dua homuse amang dotamu inang. Di patudon Apostel Petruson do. Hot di hadirion. Ondo nuay ngamang dotong inang dia kamasana parpudion ataromol jupakta ngulu ni hala Kristen naho di hadirion ni haporsion maul amang dotong inang matorop nuay hala Kristen marhite ha Kristenon naholan identitas di tong-atongan ni parangulon dang di patuduhon ibanang ngulu na ngulu ha Kristenon nahot hadirion ni ha porsyon hinorhon niya kapangela-ela ni hagio ni portibyon mura-mura noeng tarujun akka si ha porsyay Kristusi tapi rin nakinamang dotaminang di berita ruas nahona RPP ati mang dokter binang ati itu risih rasanya, miris rasanya. Apa yang melatar belakangnya? Boy inat tanah, boy amat tanah. Lagi emang dokter binang itu suatu kekurangan buat diri kita. Di mana prinsip di dia do hatugun ni hapor siaptai. Sotung do halak na persea na halak na patapak bungu amang dokter binang holan di hari minggu na sida halak Kristen holan di hari minggu na sida siuton Kristus ate amang dokter binang ate alaya dia ka arina somal dang di parwihon na sida ngulu ni hapor siode ila mang dotawi na jaga honot tarwi camot tonot tarwi asa dina tajamot toni hatugun ni hapor siaptai deng marisuang ngoluton marhite nama kirim di haroro ni Kristus napa dua hali-holi ulang kebeso utamang dotaminang tadokon Tuhanin di hari paruhumani Tuhan na burjua na marminggu nita aja mang dotaminang itu Tuhan na burjua na mangalio perpuluhan Tuhan na burjua na markor nita aja mang dotaminang ate nangin HP sahay do holan di parpumuani iba na tarida haburjun ne di parulon na di sigano pari jang di patuluhon ujung na Roma Tuhani tua pinarok komaho ninda ilo mang dotamina hati-hati tugu ikon hot dohita di nama kaporsiay Kristus Yesus Tuhan atau ngalani mang dotaminang marhiti parpungaton moloidok estomi Jehovah do partano batu waktu Tuhan adalah bentengku. Ido mang dottang ina. Ido nagabe suara ni minggu tak di hari sadarion. Jala di Papos
turpu epistel do panindang iyon marhite Jehovah do partano batuaki dinahina tidak kondisi daw nakingan de batado nagabe paruhum de batado nagabe sitiup hati goran ninna para pesalmen nakingan di pesalmen 10 sada ayat sada 1 ayat sie ho partusia mang dot tamina nung ngabeta bigi ise do Kristus marhite panindangion nisi apostol Petrus jala apostol Petrus me nung ngaberi hati dakon ise do Kristus di tonga-tonga ning uluna nuaing nagabi sia lusat tadi ganung rohat tabi ise do Kristus di tonga-tonga ni ngulutta ilo mang lot tamina ise do Kristus di tonga-tonga ni ngulutta molo bagas do hita mananda ise do Kristus di tonga-tonga ni ngulutta di sima hita naung tutu mar minggu di tonga-tonga ni minggu estomihion alana di minggu estomihion takas do idokon Jehovah do partalo bataku nuaing pe ise do Jehovah di tonga-tonga ni ngulutta iman nuaing nagabi suku-sukudon amang do taminang tugalup ngulunya kahita saruna atong tahanguluhom Kristus do nagabe panondang dohot haluon di tonga-tonga niya kahita saluna amin martang yang mahita mau lihat mali Tuhan dihatam nang hubegi hami marhiti di parpungan nami di minggu sadarion na mangajari hami mamudai hami asa hot hami le Tuhan hot togu maka porsiai ho alana hodo le Tuhan nagabi partano batuan nami alani i posrohanami nasuat tonomu hatami di tonga-tonga ni ngulu nami jalana parguguyom muhami di namang bulahoni ho parme tulomoni rohan Tuhan nami jala di bata nami di saluhu na ruas ni huriam nadong di huriam hakabipi raja walio mulai sen no poso satu nama tua le Tuhan dongani ramoti saluhu na karuas ni huriamon padahal wali Tuhan seragamnya kasahit nalahoro manonggopi pamatang niya manami do idanami salu na ruas ni huriamo jaga nasi dari Tuhan leho kahipason leho kecang ni umur jala padau musi ali Tuhan seragam niaka na mambahin arsak ni rohana sida manok tong male Tuhan lehon hasonangan di ngulu ni sandut ruas ni huriamon manang di dia pinasida marsaor mangulak kasilonna di siganu pari lehon ale Tuhan hasonangan Tuhan nami jala di bata nami dia kanan yude tangan nyama nami do ina namion di dia pinasida mangulak kaulonna osroha nami di namangulahon akasilonna nasida di siganu pari ale Tuhan jaga nasida odihon nasida Tuhan saluhut na yude tangan nasida pasu-pasu ale Tuhan di napi nasu pasum na niule tangan nyama nami do ina namion gabelas ni roha mai di ngul nasida nang songoni gabe puji-puji ame tu war mula bade di bata Jehovah manami marningo do pehamile Tuhan di ianakon ni ruas ni huriamon na menek pamatangna paimburim burale Tuhan asalam tu magudangna dia kana hudul di parsikolahan mulai setingkat SD satu tingkat perkuliahan dongani le Tuhan ramoti salukna akayanakon nya karuas ni huriamon na marsiajar dope dia kaparsikolahan na bahen nasida jol mana bisuk na pista siului na toras lumobi le Tuhan akada danak si habiariho di bata Jehovah manami suang songoni le Tuhan dia kayanakon nya karuas ni huriamon nak sipul se parsikolahan dang dapat lobe parkarejuanna lehona kaulon dari ganding gul nasida dia kana markarejo le Tuhan tambai pangkat lehona kalas ni roha di tonga-tonga ni gul nasida di bata Jehovah manami dia kana matoras
umur akayanak pun karuas ni huriamon. Mangido hamit uhole Tuhan. Patuluhon akas sirok kami todina. Leho dali Tuhan daga bedong asari penasida. Suang songoni male Tuhan. Di anak dohok boru ni huriam. Nalaho pajongjong pardong asari peon. Tuminggu-minggu dan nengro. Osro hanami. Patulus ale Tuhan. Sakka parsari peon naside. Di bata Jehovah manami. Suang songonima. Di ruas ni huriam namar ulang tahun di bagasan mingguan. Nang songoni. Akak keluarga nomor ulang tahun. Lumobi ale Tuhan. Punguan kor. Marhite punguan kor estromihi. Nang boho. Nang tinambaamu umur nasida ale Tuhan. Naposo rohanami. Sude ale Tuhan ditambahi ho umur nasida. Alanya sin rohamdo. Laptabay makasih lasin roha di gula nasida. Di bata Jehovah manami. Nang songoni ale Tuhan. Hubegi hami marhite titing. Dito ngatongan ni huriam. Sahalap ianak pun ni huriam. Nang ni basa-basa homo. Tu keluarga ni amang tumanggor. Ima ruas ni wet pitu. Na hurang hipas ale Tuhan. Si basa-basa. Naong pinalumihumi. Di ngulu ni keluarga nasida. Pos rohanami ale Tuhan. Na lehonomu hahipason. Na bahenomu ale Tuhan danaki. Rap toktong doh na tua-tuana. Pos rohanami ale Tuhan. Ditangiang namion. Natangi honomu jala uluamni. Marhite Kristus Yesus martangi kami Tuhan. Amin. Mari dia mahitang las papung pilihan. Bye.
Pauduti ayat namang ihut ulas jongcok mahita. Tatangnya koma piliata. Alede bata amanami na di bono gicam. Hodo haroroan di saluhut. Si lehol-lehol na dinggan. Dohot nasa uli basa na moliutus. Upasahat hami ma siyan na nilihom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julom. Pasu-pasu may jararamoti asa huparhasyak kami pilianon. Pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutan dahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na dibuno gidjam. Say pinarbadi amakuarmu. Sero maharajolmu. Say sahut malomo ni roham. Di bono atungon. Songon na ibono gidjam. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tu todim amen.
horas madita.